don baong uni dokha ul apan bi jingi bala ai bam ne la ai dawai ne perlu kawan baroh mentasi khwai tarik nilai theh dokha biang baroh arti pung kawai hane kali bajrong bagi ong pungdrong theh sesepak 10 kilo senang theh kumba sesepak kilo katam guna mana theh kumba ngapa kali dipisah hendak kali yang bunyi wa ba dokha theh macam tayo ru macam tayo dokha sampai dah kumba parawan di bawah kitip theh mentai ru ngai theh biang terkadang hapden bun hita kirawan baroh pibaya suku ni pibaya khwai kita kadang kasih ke badat kadang kasih ke badat dan part katu kat ni tiba puntok beriane tiba penuh ini kita rai ti ong ba tilap sabam ne ka dawai tedu katar in julek hirup ya kaban ai dawai ai bam pe in julek hirup ban puru ya katar kamla hirup bangamla ar ban puru ya ka ai bam te kasong ka jing sobha jing siap tiawan wifi ni kawan ni mde syu ni agut beriu kawan 4000 gut man kapor ni titip kadang kasih ke badat kadang kasih pakamrat pun sunat tadi tikrai ru dekat ngir iso dia musim lah mah bang tek dokha yang nak suruh ni dekat suka nak suruh balik dan tadi kena kom sama tu nginam sim ya kata babuan hipat te kita ki kawan bersusu ya kan ni susu bah kali ketin pun nak baikan tapi akin do bhai ni ngag bah ada kren ni kar bakho te dekat ngir pun ponแต่ก็ได้ตั้งดิคุณชาฮิกำดีเอทันรุแต่สายวันมือตาตัดสินทั้งตัดสินขัดวิตาริขัดอาร์บักขัดไล่iniทั้งบาริตาเสียเสียตัดสินkarena dulu asal tarik dengan mudah saat saja. Mari. Shubun ya para viewers bafila update video jonga te ngasukwa ong tangkumne hi bun bala comments ha channel jonga don ba ong uni dokha ul apan bi jingi bala ai bam ne la ai dawai ne bailo kare dokha te kamde te kunjong fi ne kunjanga bangin hikai dalawan kirawan le kubli khitiswa dala ai bam be samjha karo yaar bailo kare dokha te kamde te kunjanga ne kunjong fi yaar come on yaar
तो भाई लोग हमने ये बड़ा वाला फिशिंग पॉन्ड में 150 केजी डाल दिया है। 150 केजी यहाँ पे है और वो ऊपर वाला फिशिंग पॉन्ड में 100 केजी है। तो भाई लोग आप लोग आना, फिशिंग करना, मच्छी लेकर जाना। बहुत रावण बोल रहा है कि फिश नहीं मिल रहा है, फिश नहीं मिल रहा है। पता नहीं भाई क्यों नहीं मिलता, वो तो हमें भी पता नहीं भाई। इतना मच्छी डाल दी, ये सब आप सबके लिए कर रहा है भाई लोग, फिर भी पता नहीं क्यों मच्छी नहीं खाता है, क्यों नहीं खाता है, मुझे भी समझ नहीं आता। दया पता लगाओ।